Salut tout le monde! Nou chaîne YouTube Rostone, an kolaborasion avek Zepis Kourecha, ena plezir pou partaz nou reset toufe lisou avek pomdeter an kreol morisien. Bann ingredian ki nou pou servi se mwatie de enn lisou mwayin, mwatie liv pomdeter, enn peti zwayon koupe an rondel, trwa gous lay koupe finnman, enn piman sek, ditin, disel e delwil. Pou koumanse, ou kapav koupe oubien rap lisou la finnman. Lav li e les li egoute. Koup pomdeter an kib. Sof enn kar kop delwil dan enn karay lor dife mwayin. Kan delwil inn so, azout pomdeter, mwatie ti kwiyer disel, les pomdeter la frir pou anviron 8 minit. Kan pomdeter inn frir, azout lay, ditin, zwayon e piman sek. Sot li pou 1 minit. Answit, azout lisou e kouver zot karay. Les li toufe pou 6 minit. Apre 6 minit, azout disel selon zot gou e melanz tou bien. Les li sek pou 2 minit ankor ziska tou so delo evapore. Ou manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave. Sa ti zafer la, li apel Kouracha. Kouracha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kouracha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kouracha, le goût authentique de l'Inde. E vwala, ankor de reset an kreol morisien. Mersi e a la prosenn!